Omar, tu vas où? Je vais faire un foot. Salut fiston. Salut pas. L'ascenseur marche pas, c'est encore toi et tes potes? Mais non, c'est pas nous. Hé, hey, Omar, vas-y avec Mourad, hein, tu le pousses. C'est pas encore bouffant. Hein. Bouffant, madame, on dit bouffant. Tu m'as compris, hein. Bien ou quoi, les gars? Bien. Et Omar, tu dis quoi à ma soeur pour ce week-end? Elle me saoule ta soeur quand je dis non, c'est non. Bien ou quoi? Bon, tiens, vas-y. Voilà. Oh là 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 là, comment elle est fraîche, Coralie. Oh, j'ai trop envie de la pécho. Pour tes rêves, frère. En plus, il paraît faire la complète. Comme ton grec, là. Salade, tomate, oignon, tout. Moi, qu'est-ce que t'as fait de sauce blanche? Oh, dégueulasse. Quoi, il a dit quoi, là? Qu'est-ce que tu baves sur ma soeur, là? On est en train de parler de cuisine, là. Et déjà, d'où c'est ta soeur? Ta daronne, c'est même pas sa daronne. C'est vrai, non? Qu'est-ce qu'il a donné des leçons, là, le rebeu qui se prend pour un rital, là? Oh. Ok, un partout. Mais n'empêche, ta soeur, c'est une grosse. Ah, bâtard, tu m'as fait mal. Comment il t'a allumé? Quoi, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Tu vois, t'es jamais sur tes gardes. Faut le dire combien de fois? Et regarde tes gants, comment ils sont tout pourris. Comment tu veux gagner avec ça? Et alors, je suis pas tout seul sur le terrain, moi. Vas-y, on bouge, les gars. Ballon. Ballon. Ça va. Arrête. Je me casse les couilles. Ah, arrête, je vais faire ton Max Pokora, toi, là. Max Pokora. Eh, les gars, ça sent quoi, là? Ça sent comme la meuf, genre, mais pas vraiment en même temps. Un truc pas fini, t'as vu? Hé, Arthur, tu veux pas venir avec nous sur le terrain de foot? Tu fais une petite danse de pom-pom boy? Genre, Morad. Tout ce qu'il sait, c'est renifler le cul des PD. Il a dit quoi? Hé, putain, t'es mort. Ouais, c'est ça, vas-y, casse-toi, salope, là, va polluer l'autre trottoir. Putain, t'es enculé, Omar, je suis pas gardien, moi. Même pas buteur, Marvano. Mais attends, dis-lui qu'on peut aussi à cause de ça. Vas-y, lâche l'affaire, fais passer à autre chose. Allez, mec, on passe au cul, là, vite fait, là, j'ai plus de coca, là. On va tout seul. Ah ouais, attendez-moi, moi. Alors, hein? Tiens, joue. Putain, ça casse les couilles, ça. Je suis plus gaulé. Continuez sans moi, je reviens tout à l'heure. Ah ouais, bah, content, Taïcha. Taïcha. Vas-y, je la belle. Désolé pour tout à l'heure. Comme d'hab. On t'en est où? Je crois que ça prend bien. Là. Ouais. Concentrer des heures sur mon carnet, les yeux rivés, être sûr de la rime, sans frime, flâner sur les mots, les rencontrer, les accorder. Ouais, c'est bien. J'aurais mis ancré à la place de rivé au début. Ancré? Ouais, les yeux ancrés dans le carnet. Ouais, c'est bien ça, ancré. Et toi, t'as écrit quoi? Un truc qui va plaire à tes potes, tiens. T'es con. Je suis comme ça. Et malgré tout ce qu'on en pense, je kiffe ma préférence. Dans la coursive aux invectives, il est présent et fait semblant. Et pourtant, cet agent amant me rejoint n'a pas pressant, comme un amant aimant. Il n'est pas encore trop tard, Omar, pour quitter ta posture et m'aimer hors les murs. Arrête, je veux pas que tu parles de ça. Attends, pourquoi? C'est quoi le problème, là? Putain, ça sert à rien. Attends, quoi, ça sert à rien? Et qu'est-ce que tu dis dans tes slams qui sert à quelque chose, c'est ça? Imagine quelqu'un tombe sur ton carnet. Je veux pas avoir toute la cité sur le dos. Je veux pas être comme toi. Je veux pas entendre... Quoi, est-ce que tu me balances à la gueule avec tes potes? Mais tu crois quoi, toi, hein? Moi non plus, je veux pas l'entendre, ça. Je veux plus l'entendre. Pour ça, il faut que je fasse quoi? Il faut que j'évite de sortir à certaines heures. Il faut que je cherche d'autres chemins pour pas vous croiser. Sinon, il faut que je change de trottoir. Mais putain, Omar, il faudrait qu'en plus, j'arrête d'écrire ce que j'aime écrire. C'est ça? Non. Non, tu sais pourquoi? Parce que moi, j'aime ce moment-là, là. Ici. À l'abri des regards. Où j'ai envie de rater aucun de nos rendez-vous. Qu'est-ce qu'il y a?
Ta dernière phrase. Quoi, ma dernière phrase? J'aurais mis rancard au lieu de rendez-vous. Putain, Omar, tu fais chier. Je ne me calme pas. Je sens que je vais le tuer. Dans la cité, tu te rends compte? Moi, je sens dehors, les gens me regardent. Partout, je vais, les gens me regardent. J'entends parler chez moi. Mais c'est la honte. Tais-toi, toi. Regarde-moi. Regarde-moi, je te dis. Je ne veux plus entendre ce que j'ai entendu. Je ne veux plus qu'on me regarde comme on m'a regardé. Maintenant, tu vas faire comme tous tes potes et tu vas tous les faire mentir. Maintenant, disparais. Du haut de ma tour, tout autour de moi se fend. Je reste seul avec l'inqualifiable, l'inacceptable, l'innommable. Je n'ai pas volé, je n'ai pas tué, mais je suis un PD. De mon être, un aller sans retour. De ma fenêtre, un au-delà des tours. Omar! Omar, qu'est-ce que tu fais? Exposé au regard acéré de ma cité, je préfère m'en garder. Refuser d'être enfermé dans mon quartier, d'entendre insidieux les mots venins sur mon chemin. Alors, amer, je quitte cette terre qui m'est si chère. Hey Omar, matos tout neuf. Qu'est-ce qu'il faut? Vas-y, rassis-toi là. Toi aussi t'es pédé ou quoi? Bouffon. Dépourvu de mansuétude, mère et père, je vous laisse perclus de certitude. Me voilà donc en prospective, pour un ailleurs en perspective. Je quitte ma posture et marche hors les murs vers Arthur. Je suis comme ça. Et malgré tout ce qu'on en pense, je kiffe ma préférence. Et on fait quoi maintenant, hein?